Gila lu, Bram. Mantap. Tambah. Enak ya? Mantap, Bram. Enak ya? Alex, sapi. Makan di mana nih? Hah? Warung Jaya. Sate Wongja. Iya, sate Wongja. Posisinya di mana? Posisinya. Wijaya? Dekat Wijaya. Rekokan. Dekat Jawa Timur. Sekolah kaki. Gila lu nambah. Mantap makanya. Men. Kalau Ji. Mantap ya. Mantap. Ini men, kacangnya men. Mantap men. Gila bener. Gak nyangka Ji. Lu nggak mau nambah? Kagak. Gua jadi kenyang nih. Biar Lu gua mau aja. gigit tulangnya. Kokop kokop. Tulang. Nah, iya. Tulangnya gigit. Panas. Kagak anget itu. Tuh. Tuh, bos panas. Jadi cuy. Tuh. Dingin, Bro. Tuh, panas tuh. Tuh, panas kan? Uyup uyup uyup. Panas. Mantap.